Boleng ajoine, ne Boleng ajoine, donang kesung keboi ne, kaike damnang ha chongdat along an, athe klem nangkok ne, ne somar aphan. Ne angtang an kevang ke, ne somar aphan charli patheknang. Ne kaike munthi dam ne, ne somar aphan. Lasi ne somar ta mo manji arleng kethe. Lasi ne ta pacharli pemeji ne somar aphan. Ne ke cholong ke mathathe, hem asor ingkrangte, la-ansi ne kangkrang kaike. Athe chodet te avedet pu ne long, osomar pacharliji aphan. Lasi ne kaike ning do-e, ne somar aphan. Lasi ne sai jokje klemnang Boleng ajoine. Hirjir abang lapu-ansi kangton pon-iklo lapen nanglitum nangselang arju mesen pulotangte kanghon pen like, comment, share pi-ikpo pusi neli ning thelo. Lapen labangso ahirjir lake angtang kachongdat dam atum aphansi neli kabonda. Lasi kethokche kelele along an ke nanglitum nangdiya-ikpo pusi neli ning thelo. Tok tangte kadokave aphan sitame puthot neli ahin pen kurvangthu pajirlo, kurvangthu.